Tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lim nahiuvin. Tuni 30 July 2025 ahin, tulha jong kichai ding ahitan, jing le kichai pai ding ahitan, kum le lha lhun kah jong hi hetman ahitapon, Kuki chaten gal ihin neinau jong hi iga ngaito ahile, kum thum hung lhing nom kigo hel jing ahitan, tuni hin houlimna khat ana nei kit u hitin, gamdang dang thilsoh ho jong ihet themna diuvin hin houlim kit u hitin, NSCN hon, NSCN IM in thusoh abol ho jong hin sei u hitin, chule tsunami um jeh a, tsunami ahat val jeh a, earthquake nasatah in lin kiling a, hitia chu gam ijat ham khat jong hi atongkha e, ti ho jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho jong sei u hitin, chule Kukiten Kukite adem uve, ti jong hi achaina langa neocha ihin sei diu ahi. Amasapen in tsunami chungchang gasei leu hen. Tsunami chungchang a hi Japan gamsunga miching mithem khat predict bol ti ding ham, aginchat dan ana sei, ahung lhung ding ana mu masa ti ding ham. Hiche numei khat hin, Ryo Tasuki kiti nu hin ana sei a, comic ho jong ana semin, hiche chu tuni a hi ahung lhung e ti hi muchet ahin, hiche chungchang ho jong ihet themna diuvin injo lang le gasei kit u hitin. Gave leu hen hiche Japan map ana mu kha nailou ho jong injo le hin vetsah inge katin. Japan le US kikah a hi nasatah a hiche Japan le US kikah a twikhang lentah um ahin. Hiche kikah a hi twipi aha kinon behseh a jeh a, tsunami ahat val jeh a chu Russia gam jong hi nasatah in earthquake ana umin, hitia chu in ijat ham khat jong achim e ti ho jong chu social media ho a jong chu ina mu diu ahin, ahinla vangphat umtah chu Russia gam ahi vanga chu Russia gam a hi akhopi ahilouleh amipi tamchenna lang hi atohkhah lou ahin, vannoi leiset a gam lenpen iti jongle Russia gam ahin, ahinla Russia hi agam alet lheh vanga hi mi achen tamna pen hi Europe toh kinai langa hi cheng tam uva, adang ho hi chenna thei tahtah jong hilou, ahinla Japan toh kinai a island khat um kit, hiche island pa a hi mi phabep pi cheng kit u ahin. Hiche lai ho chu tu chunga hi ana tohkhah ahi ti pa chu ihet themna diuva gasei leu hen. Hiche Ryo kiti, hiche predict ana bol nu chungchang hi gasei masa u hitin. Ryo Tasuki kiti nu hin 90 laiya, 1990 laiya hi mang ana neiyin. Hiche amang a chu nasatah a lin kilin ho ahilouleh ajat chom chom ho ana mun. Hiche chungchang thu hi ama hin ana seiphongin, comic khat hi asemin, comic book ihet diu ahin, tulai hi digital khang ahitan, akimang behseh tapon, masang laiya chu cartoon lim kisema, hitia chu hichea hi ihet theina diuvin comic lim ho kijih a, hichea chu mi umdan ho kijih a, athusim ho jong kijih jih ahin. Hiche tobang comic khat ana sodohna a chu ama hin ana seina a chu ahile, hiche comic ana bol pa hi 2021 a chu release ana bol, publish ana bol pat ahi. Ahinla hiche ana seina a chu ama hin Japan gam sunga July lha 2025 teng le hin earthquake nasatah a hung um ding, lin nasatah a hung kiling ding. Chule Philippines le Malaysia, Indonesia ti ho a jong hi, Philippines ho a jong hi, nasatah a lin kiling ding ahi ti ho chan gei jong hi, ama hin ana seiphong sa ahi ti jong hi mu ahin, tu masanga chu koiman hiche chungchang ho hi ana nahsah behseh lou ahin, ahinla tuni thil ahung lhun chu aga hisap mo uva ahile, ama 90 laiya amanga ana mu ho, ana sei ho tuni a, atahtah ahung lhun pa hi kidang asauvin. Hiche comic ho anung hol uvin, hitia chu comic chungchang ho jong hi nasatah in ana sim uve ti ahin, ahinla aman aseina a chu magnitude hi ti chu aha kilin dan hi 9 point hi dinga hi ana sei ahin, ahinla tu chunga chu 9 point lhing dih chet ahin, ahinla alhing jep poi. Hijongle aman angaito ahilouleh ana mulona ho, ana seina ho hi ichan ham khat na vang hi adih e ti ahin. Mi khenkhat in a map jong hin vetsah jin, hoilai lai ham akihethei ji poi nati jiuvin. Hijeh a chu a map jong hin vekit u hitin. Gah ve leu hen hiche hi Peninsula kiti island Russia in atoupha pen chu ahin. Ahinla hiche Peninsula island toh hin Japan kikah a hi island neocha cha hitia kijop toupi ahin, hiche Kuril Island tia jong kihe ahin, hiche Pacific Ocean langa um ahin. Hiche island neocha cha kijop khom ho hi tu le tu a hi disputed area ti chu, Russia in kei gam ahi ti, Japan in kei gam ahi atiu ahin, hitia chu kichu ahiuvin. Ahile hiche lai lah a hi nasatah a hi twipi ana kinong a, hui le twi kitho a chu hitia chu kilo jing. Twikhanglen hi nasatah a ahung kilo phat na hi asunga gancha um ho tile hen blue whale ihet diu hen, vannoi leiset a gancha lah lah a len pen tia jong kihe sanga len loi khat ahin. Hiche ho jong hi tua hi Southeast Asia langa hi ahung doh gam tauve ti ho jong chu mu ahin, social media ana ve hat ho chun ina mu kit tei diu ahin. Hitia chu blue whale len tahtah ho, whale len tahtah ho hi Southeast Asia langa hi hung uva. Aban le China Sea dunga hi ahung kilang doh e ti ho jong hi video ana kap uva, news ana son ho jong chu imu tei diu ahin. Gah ve leu chun hiche Russia gam ahi. Russia gam hi alet na len ahi. Ahinla hiche Russia gam alet lheh vanga hiche lai lah ho hi chenna tah ahilou. Vuh banga dim jing, imacha jong kimu theilou, imacha jong hampa lou hing ho jong kehbehseh lou. Hitia chu vuh in achup jing ahi jeh a chu Russia ho jong hi agam alet lheh vanga hi atamjo hi hiche lang side na hi cheng u ahi ti pa chu iga het them na diu le ihet thei na diuva a map neocha ihin vetsah u ahin. Hiche chan chu tsunami chungchanga iga sei thei u hintin, aban kit na hi ivet na hile India Times jan hi Parliament a kihouna chu ana choh that jeng dan ahin, news jat chom chom a jong hi imu diu ahin. Hichea hi Rahul Gandhi in Modi donbutna ana bol e ti ahin. Modi hin thu ana seina a chu hiche Parliament session a ana toukhom nauva thu aseina a chu Pahalgam ki attack na chungchang ho nasatah a ana sei ahin. Ahinla Manipur chungchang hi imacha ana seidoh pouve ti ho jong hi mu ahin. Ahinla hiche chungchang a hi aman ana seidoh na pen a chu ahile India le Operation Sindoor chungchang chu ana ha sei ahin. Operation Sindoor chungchang ana seina a chu Trump in ajou anal aseiyin, hichea hi keihon ceasefire kabol u ahi ti ho po asei ti ho jong hi neocha cha chu ana seidoh a, hitia chu Operation Sindoor chungchang a hi vannoi leiset a world leader hon imacha ahin sei pouvin, chule India oimona jong apepoi. Ajeh chu India in ibol pau hi, ibol kha u ahi ti ahi. Ana kiphatsei ahin. Hiche ana kiphatseina chunga chu Rahul Gandhi in ana donbut in. Chutia ana sei a, hiche India le Pakistan kikah a chamna um theina ho chu Trump in ceasefire abol lou ahi, abol jeh ahipoi nati ahile, nahatna ahilou ahile, iti sei ding ham, gut ti hi nahansana ti ding ham khat ahin. Hitia chu nahansana, hiche chan geiya chu kingapcha nahi ahile, hiche lai Parliament a hi hung dingdoh inlang, Trump chu ajou asei ahi. Trump in ajou asei ahi ti hi seiyin ti ho chan gei hi ama hin donbutna ana pe e ti ho jong hi mu ahin. Alangkhat a chu asei be kit nauva chu ahile, itiham khat na mi hangsan ahilouleh thudih tah a vaihom nahi ahile, Indira Gandhi tobanga hi hansanna neokhat beh nei le chun hiche ho jong hi naseidoh ngam ding ahi ti ho chan gei jong hi Rahul Gandhi in PM Modi hi donbutna ana bol e ti ho jong hi mu ahin. Jan hi session a chu nasatah a kinelna ana um a, ana choh thet jeng hiche chungchang ho a hi, alang alanga opposition party le ruling party ho chunga jong hi kinelna sangtah ana um a, Pahalgam ki attack na chungchang ho, Pakistan le Indian kidouna ho nasatah in ana seiuvin, ahinla Manipur gam boina ho hi seikham in ana sei pouve ti pa hi ihet theina diu le jan hi session sunga akinelna ho neokhat ihet theina diuva ihin seiu ahin. Chule ilamlhah nau, ilamlen u, eisuhboipi jing kei Milong ho, FNCC support hon lamlen atin uva, lamlen akhah u hi chelha jing ahi. Hiche achelhah jing laiya jong hi, jan hi masa a jong chu Impact News hon hiti hitin thu ahin dong uvin, a leader hovin jong thuseina anei e ti pa chu ina sei u ahin. Hichea amahon ana ha sei pen u chu tuchan gei, hiche lamlen akikhahna hi ni 10 val ahitan, ahinla Manipur government in imacha ahin seipoi, Indian government in imacha aseipoi ti a jong chu kana seisa ahin, ahile tua hi Manipur government in donbutna ahin bolin, hichea Foothill Naga hon lampi nakhah u, indefinite ban nabol ho hi ladoh uvin ti a hi donbutna ana nei tauve ti ahin. Nei donbut pouve, nei donbut pouve ti a chu ana penpen na vai le tua hi donbutna ahin bol uvin, ban ho ladoh uvin. Hichea indefinite ban nabol ho chu agangthei lam pen in ladoh uvin ti a hi Manipur government in donbutna ahin bol tai ti chu gah het theina diuva ihin seiu ahin. Chule hiche lamlen toh kisai a, lampi kikhahna toh kisai a hi KPA hon jong Kuki MLA 10 ho henga hi lekha ana thot uvin, ahithei ahile hiche chungchang a hi nangho hung kikum uvin lang, kihoulhahna khat hin nei uvin lang, ilampi chungchang u seilhahna khat hin nei uvin ti a jong hi KPA hon Kuki MLA 10 ho hi lekha ana thot e ti jong hi mu ahin. Agangthei lam pen a hiche lamlen jong hi ihin seilhah gang louva, iboina ho hi isuhlhah gam louva hile, gang louva hile chun ichan ham khat na eiho le Milong ho kikah a jong hi boina hung lhung thei, imakho uva jong hi hiche sanga hahsatna hung um thei ahin. Ajeh chu mipi kitim thei chan a kitim a, lamkai ho jong ichan ham khat na kitim u ahin. Ahinla tua hi hung pohkeh kigo thimthim ahitan, hijeh a chu ahithei ahile KPA ho hin agangthei lam pen a, Kuki MLA 10 hon pan hin lauvin lang, hiche chungchang hin seitoh gang uvin ti a hi lekha ana thot uve ti chu, alekha thot ho vang chu kahin tahdoh lou ahin, ahinla, asei chu kibang tho ahin, hijeh a chu hita chu ihin sei tho ahi. Achule mi khenkhat in hiche lampi chungchang a Tiger Road, German Road ti ho a hi ajat jat isei jiuvin. Hiche hi Kuki chate hi achang chang le ip la i um jiuvin. Eiho le eiho kikah a hi kiseisetna jeng bou hi ibol jiuvin. Hichea song kikoi, hichea min kijih ho kilahdohna chungchang a min ipi jeh a alahdoh ham, hiche asuhmang ham, ahilouleh hichea song kidoh pen chu ipi bol a akheudoh u ham ti hi athu ihet chet nom ahile, aladoh ho chu gadoh ding ahin. Ahinla imacha helou hela, hita chu ilupna mun ham, itouna mun ham khat na, athu jong hechen louva, eima lunggel khat na, eima ideology a, inampi setna thei ahilouleh, midang hon eivet dan na thei thu jat chom chom isei ji pau hi, ahithei ahile, ingah diu ahi. Hijeh a chu injou a jong thumbnail a jong kahin koi in, Kukiten Kukite aseise uve katina pen, adem uve ti kahin tahdohna pen chu hiche hi ahin. Eiho le eiho kidem, aban le hichea song galadoh hon jong video ahin sem kit uva, social media a viral sah kit u chu. Ipi phachom inte atiu ham vang kahepoi. Ahinla, ahung viral sah jeh a chu khat ho jong chun i gam i nam a pohnat jal a chu athu hechen louva, anop nop a hin sei kit u le. Akikah lah a, eiho kikah le, eiho le eiho kikah a chu boina hung sohdoh kigot hel dan ahi a, hung umdoh jin. Thu i hetchet nom ahile, ipi bol a i lahdoh u ham, ipi bol a hiche ho chu kiladoh a, hiche ho hi kinoimang ham ti i het nom ahile, anoimang ho chu i gadoh u ngai chu. Ahetthem ho i kidoh diu chu. Hiche teng le chun kidam di chu. Injou jongle video khat hin sem u hitin, i nam chungchang thu i hin sei diu ahin. Hiche teng jongle chun neokhat kahin sei ding ahin. Ahinla, hichea kasei nom pen chu ka nam mite ho, ahithei ahile, i mo khon khon lou diu ahi. Meitei ho banga propaganda jat chom chom sem a bol ho chu i bol lou diu ahi. Tuni chan geiya hi, Meitei ho hin asei uva ahile, Assam Rifle ho, Kuki Army chu Assam Rifle ho ahi. Ahilouva ahile, Assam Rifle ho toh akithouvin, hiti khuti asei u chu ipi jeh ham tile, thilse kibol lou jeh a chu center hon jong eiho chunga action la thei lou chu la, amahon thilse bol jeh uva chu amaho chunga action kila lai jing chu. Hi a khuti phat na chu eiho chu amaho toh pangkhom dan a i geldoh u ta chu. Assam Rifle ho jong chu Meitei ho enemy a umdoh ta chu. Hiche chu thilpha i bol ahile, thilpha chu i loipha ahi. Thilse i bol ahile, thilse chu i loipha ahi ti hi i het u ngai e. Tuni a jong hi thil i hetchet nom uva ahile, ahechen ho i kidoh diu ahi. Hichea jong nasatah a Milong hon kiphin uva lampi khah jeh uva chu, i ati le hiche lampi kikhahna ho chu akilahdoh thei kha le ahilou le ahung boi thei kha dem ti a chu lamkai hon hiche eiho mama ni kinoimang u bou chu. Pohnat ding imacha umlou. Hiche kinoimang jongle, hiche a lampi neipa chu, aneipa hi thotho chu, mi jousen het ta chu. Hiche chu ahin, hijeh a chu thu hi tam seilou ding ahi. Sa hi akhonunga thi ahin, mihem hi akamnunga thi ahi kiti tobanga chu. Thu hi i ha sei teng le, apha ding laipa jong hi ase langa hung chu thei ahin, hijeh a chu. Ka nam mite ho, hiche chungchang i ha seilou diu. Hichea akilahdohna jong hi ajeh um chu. Tua band ho, ijakai hiche ho hi, i kijot tona ho, i kijot to theina diuva chu, ahipou le tia pan kilai chu. Khonung le i lungtup i hin molso teng ule, hiche ho hi imacha hitalou chu. Hiche ho sang sanga len jo jo thupipi jong i hin bol nalai diu chu. Hiche ho hi aphat ahi naipoi tia chu kiladoh ahi bou chu. Mi khenkhat in hiche video ana ve a, aladoh ho jong hi Kuki hila, eimi hila, ipi bol a hiche ho, eiho le eiho hiti kibol u ham ti ahin. Akoi ho maman aladoh ahi bou chu. Hiche jeh a chu ka nam mite ho thu hi i mo sei behseh lou diu ahi. Chule KZC in jong muntina hi public meeting bol ding, public consultative nei jing ding, mipi lunggel lahkhom ding, ti hi tohgon neiya program ana got u ahin, ahinla hiche chu Lamka langa chu ana fail tai. Lamka langa a fail jouva jong hi tua hi Kangpokpi District, Sadar Hills langa hi ana nei kit uva, jan hi a chu ana nei chai uva. Imacha boina um louhel in hita chu, public meeting chu ana kichai tai ti ho jong chu mu ahin, ahinla amahon hiche meeting anei khom nauva, mipi toh meeting anei khom nauva, thulhuhna anei ho vang hi press release kibol nailou ding ahi ti ahi. Hichea aseinau hi gave leu chun, KZC has decided not to publicize. Na, hita chu asei u chu. A resolution alhuhna ho, thu pass kibol ho chu kisodoh nailou ding ahi. Hiche hi district chom chom a jong kihung nalai ding, Kuki chate chenna jouse muntina kihin chon intin, mipi lunggel jouse akilah khom teng le kisodoh ding ahi ti hi chu. Hiche ipi bola kisei ham tile, kivenna khat chu. Eiho hi injou a jong chu kaga sei tai, hiche masang chetna video, lim khat na chu hiche lai muna jong chu kasei tai. Thu hi hechen louva, ajat jat na isei uva, ahilouleh itoh ding khat chu ihin sei masat tengle imelma hovin panchahna ahin nei theina tampi point ho jong um ahi jeh a chu. Hita chu ahin sei u jong hintin. Chule mipi ho henga katep nom pen chu, mipi khenkhat in hiche social media a hiche press release hi ahin tahdoh kit uvin, hiche ahin tahdoh nauva group khat na kajaona a chu ipi sei kit tauvam tile, KZC ho hi Meitei gam hin ho pa a, hita chu Sadar Hills hung lut ahi, army ho squad na hung lut u ahi ti ho jong hi asei uvin. Ipi a chu hung lut jongle, anatoh pa chu ivet u ngai ahi. Hoilai lampi hin ho jongle, eiho dinga pang ahiuve ti pa hi ihet u ngai ahi. Ahinla mi khenkhat akinel nauva chu ivet nai le, Meitei gam ho lou ding, free movement um lou ding kiti amahon aho uve ti loi. Akhenkhat in Mizoram a kona hunga, hita chu Guwahati, Guwahati a kona hiche lai mun hiti khati genthei tah a hung lhung uva meeting abol ahi. Amaho hung dan ho chu eiho boipi ding hilou. Inampi a dinga itobanga pan ala uvam ti pa joh chu igel u ngai ahi. Tunia amahon Meitei gam hin ho, anlang hin ho hih jongle, eiho dinga asetna umlou, eiho dinga aphatchomna jong umlou. Mo a eiho dinga pan ahin lah dan ho, athusei ho joh chu isei diu dol ahin, ahinla mi khenkhat in hiche meeting kinei a, imacha ahin seidoh kit pouve ti jong hi ium kit uve. Hiche ho chun ihet nom uva ahile, min public meeting ati chu la, leader ho kiti loupi chu hichea hi public meeting, consultative ti ahin, anomchan che thei ahi ti ahin, ihet nom ahile gajao ding, itobang thulhuhna anei uvam, itobang thu seidoh uvam, ihet nom ahile hichea hi gajao ding ahi. Ijao lou ahile, ijao thei louva, min meeting na ahin kouva, hichea igajao thei louva, imacha ihet louva ahile, ahe ho ikidoh diu. Ahilouva ahile, imacha thu imo seisei lou diu ahi. Hijeh a chu, inam sung uva lamkai kiti jong hi thil nom hilou ahi ti pa hi, achaina iga sei thei kit u hintin, tua hi NSCN ho thusoh, thuphon ga ngailha kit leu hen. NSCN ho hin tua hi ivetna hile, gari lamlen a lhai ho jong hi kagamsung najot jeh uvin, keiho a kona register nakibol diu ahi. Hiche register keiho record na umlou ho chu kagamsung u naho theilou diu ahi tia hi lamlen akhah uvin. Janhi a jong chu kana seitan, hiche tobang ID ho hi ana sodoh uvin. Hiche nei ho hin natoh thei diu. Hiche ID neilou chun, Naga gamsunga natoh theilou ding ti ho chan gei jong hi ina seisau ahitai. Tua jong hi agamsung uva gari lhai ho hi agamsung uva mopo NSCN IM ho henga register kibol ding. Gari len ho hi 50,000 cheng, 30,000 cheng alah u jong aumin, akhenkhat chu, gari keng dungjuia hi alah u ahin, ti chu gari keng 10 nei aumin, keng get nei aumin, agup nei aumin, li nei aumin. Hiche ali aneo pen ho chu ahile chun 5,000 chan geiya, alauve ti ho jong hi mu ahin kum khat a dinga. Hita chu abol u ahin. Hita hi amaho jong Kuki chaten tua ithum u separate administration ithum pau hi amahon kum ijat ham khat ana del pau chu mu jou louva. Ahinla tua hi eihon imu masat ding dan uva aum phat na hi ichan ham khat a engse ahi ti jong hi kiseidoh nom ahi. Hiche vai ga ve leu chun Kuki have no indigenous root in Manipur. Na, ti chu, Kuki chate hiche nagam u ahipoi. Nangho hichea hi ana cheng denden nahipouve, ti ho chan geiya hi Makhan Village Authority hon thusoh abol u chu. Hiche ho chan geiya hi i engse nauva, i ati le kaphindoh thei dem tia hi pan alah jing u. Ahivanga Kuki chaten tuni chan geiya hi i lamkai ho toh kitho khoma lunglen kikenga, i ati le i thil thum pau joh hi imu thei uvin. Hiche imudoh teng ule, hiche langa action ho kila nante ti ahi. Pan kila kikhang hi chu. Genthei tah a kikhang hi chu. Lamkai ho jong alunghang lou. Ahilou vai le action la nom lou hilou piu chu. Ala nom chu ahivanga hichea hi lampi kah a iboi uva ahile chun ilhunna ding dol chu kilhung lou ding ahi ti pa hi amu hi chu. Hijeh a chu mi khenkhat amoh hamham ho loi hung kisei kit le, lamkai maisan, lamkai mi kap ngam lou, lamkai mi that ngam lou, ei le ei kithat, ti ho isei pau hi lamkai ho dinga anatna na ahin, hijeh a chu hiche ho hi seida leu hen. Inam sunga lamkai ho joh hi tosot u hitin, i ati le nang napha e, nang napil e, naching e ti ahi pahcha leu hen, i ati le ilamkai ho hin kal khat asotna ahi kal ni ason thei dem ti pa joh hi ingaito uva, ipahchat uva, itosot joh diu hi kanam mite ho kahin tem kit in ahi. Hiche chan chu tuni a iga houlim theinau NSCN-IM in thusoh abolna ho le tsunami umna chungchang thu a houlimna ihin nei thei u le Kukiten Kukite ademna thu ho iga sei theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.